Halo teman-teman, hari ini aku beli mainan. Apa kira-kira? Nah, ini dia mainannya, yaitu kereta Thomas. Seharga Rp30.000 aja. Aku beli di pasar dekat rumah. Nah, kira-kira dari 30.000 itu kita dapat apa aja? Kita lihat ya. Bungkusnya sih bagus ya, rapih walaupun harganya cuma 30.000. Terus di sini tampilannya nih ya teman-teman, ada kereta 3 biji warnanya biru. Nah, tulisannya Thomas. Nah, terus ada keterangan recreate scenes from your favorite Thomas and Friend Adventure. Terus ada keterangan lagi nih, tulisan-tulisannya nih. Terus ini dibuat di Cina teman-teman, jauh ya. Terus ada keterangan lagi nih, not for child under 3 years. Jadi ini tuh untuk anak di bawah 3 tahun. Cuma nggak apa-apa, tenang aja teman-teman. Terus di sini ada mukanya Henry ya teman-teman, seperti yang kita tahu, warnanya hijau. Nah, terus ada tulisan yang tadi tuh recreate scenes ya, kayak gitu. Terus di bawah kita ada petunjuk bagaimana cara menggunakan kereta mainan tersebut, menyambungkan gerbong, menyatukan lintasannya, terus ada tempat penyimpanan baterai, dan yang terakhir kita satukan mesin sama bodinya. Terus ada on off nya gitu ya teman-teman, ada tombolnya. Nah, untuk 30.000 ini bagus ya teman-teman, menurut aku sih suka banget, udah murah, bagus lagi. Oke, jadi gini tampilannya ya kalau dari jauh. Oke, sekarang mari kita buka. Oke. Wah, ternyata di dalamnya udah ada baterainya, merek Mr. Watt. Ya, mungkin bisa dapat merek yang lain juga. Lumayan ya, 30.000 udah dapat baterai. Nah, bungkusnya kita taruh dulu. Oke, jangan dibuang sembarangan. Nah, sekarang apa yang kita dapat? Mari kita lihat teman-teman. Jadi yang pertama kita punya gerbong paling kecil. Ini nih kereta batu bara. Nah, di sini ada bapak pengawas. Sama siapa ya kira-kira? Apa itu si Persi atau siapa ya, karena kurang jelas. Jadi ini ada kereta pengangkut batu bara ya teman-teman. Bawahnya sih kosong ya, cuma nggak apa-apa. Karena kan harganya cuma 30.000, jadi ya udahlah, nggak apa-apa ya. Oke, warnanya biru bagus. Terus kita dapat lagi gerbong kedua nih, ada Thomas, Persi sama siapa tuh. Nah, untuk gerbong ini nih tempat mengangkut orang-orang, termasuk bapak pengawas. Nah, ini penempatannya tuh di gerbong terakhir atau gerbong ketiga. Bagus banget ya tuh, nanti orang-orangnya lewat situ tuh ceritanya, ada tangganya segala. Wih, bagus banget teman-teman. Nah, dalamnya kosong cuma nggak apa-apa. Nah, ini yang paling depan, lokomotif utamanya. Jadi di sini tuh ada muka Thomasnya. Ya, di depannya stikernya bergeser, cuma nggak apa-apa ya teman-teman, nanti bisa kita benerin. Terus tampilannya kayak gini. Nah, sekarang mari kita copot, kita pisahin bodi sama mesinnya, buat masukin baterainya. Oke. Sekarang kita buka. Nah, ini tempat masukin baterai. Nah, mari kita masukin baterai yang tadi ke tempatnya. Oke, sekarang mari kita coba. Balik ya, adik-adik. Nah, gitu teman-teman. Muter ya, alhamdulillah berfungsi dengan baik. Sekarang mari kita tutup supaya lebih keren. Nah, disitu kan ada lubangnya tuh. Nanti tuas on off-nya atau buat menyalakan mematikannya kita masukin ke lubang tersebut. Oke. Nah, tuasnya nih ya kita masukin ya. Masukin ke lubang tersebut ya teman-teman. Ini kita masukin pelan-pelan. Oke. Waduh, kepencet nih. Tapi nggak apa-apa. Oke. Ya, oke. Sekarang nyala, mati. Oh, belum masuk. Sip, udah klop. Nah, ini udah terpasang dengan baik teman-teman.
Nah tuh udah bisa nyala ya. Nah sekarang kita taruh dulu keretanya. Sekarang mari kita lihat relnya teman-teman. Apa yang kita punya? Wah, kita dapat dua jenis rel ya. Ada yang setengah bulat gini yang belok sama yang lurus. Nah yang belok kita dapat berapa biji nih? 1, 2, 3, 4. Wah kita dapat 4 rel yang belok nih. Terus kita dapat berapa yang panjang yang lurus? 1, 2, 3, 4. Wah total berarti kita punya 8 nih. 8 nih ya jari aku. Oke teman-teman, sekarang mari kita taruh plastiknya lalu kita rangkai. Oke, kita pasang ya, kita cocokin yang bulat atau yang lingkaran dengan yang lingkaran. Nah disitu kan ada lubangnya, kita masukin. Nah jadi cara masukin atau menyusunnya, yang setengah lingkaran 2, terus yang lurus 2, terus yang setengah lingkaran 2 lagi, kayak gitu ya teman-teman. Nih kita masukin lagi. Oke kita pasang. Sip. Oke mantap, sudah 2. Sekarang kita pasang yang setengah lingkaran. Oke dipasang dulu. Sip. Satu lagi teman-teman. Oke mantap, harus sampai klop ya. Nah kan udah 2 nih yang beloknya ya. Sekarang kita pasang yang lurus lagi ya. Oke, kita masukin, hati-hati. Sip, udah masuk. Dan ini yang terakhir teman-teman, hati-hati. Oke mantap, akhirnya ini yang terakhir. Sip, sekarang relnya sudah beres dipasang teman-teman. Begini ya jalanannya ya. Nih bentar aku mundurin kameranya. Tuh bentuknya kayak gitu teman-teman tuh. Jadi dia kayak oval gitu ya, cuma bawahnya lurus. Sekarang mari kita coba susun kereta Thomasnya, terus kita taruh di atas relnya. Oke. Nah ini tampilan relnya, tapi jangan sampai kebalik teman-teman. Kalau kebalik tuh, nah bagian yang tadi disambungin ada di atas, berarti itu salah. Sekarang kita puter, bagian yang rata ada di atas. Kenapa kayak gitu? Supaya nggak nyangkut atau macet keretanya teman-teman. Oke sekarang udah bener, udah masuk frame semua. Ini kereta tadi yang ada motornya, yang ada dinamanya bisa jalan, itu di paling depan ya. Terus kita sambungin kereta batu baranya. Nah ini ceritanya buat bahan bakar supaya kereta jalan. Nah kita masukin ke kereta yang utama. Oke, ke lokomotif utama gitu teman-teman. Udah 2 ya. Terus kita sambungin sama kereta yang isi penumpangnya. Oke, udah terpasang. Oh, bentar, benerin aja. Oke, udah terpasang nih teman-teman. Cukup keren ya kalau nyatu. Oke, sekarang kita coba keretanya ya buat jalan di rel. Pastikan rodanya masuk ke jalan ya teman-teman, karena kalau nggak pas masuk rel nanti keretanya bisa ngeguling keluar jalur. Oke. Nah ini mari kita nyalakan dulu teman-teman. Oke. Nah untuk mainan 30.000 ini bagus ya teman-teman, kenceng banget. Wah ini kenceng sekali, aku suka. Menurut aku ini bagus teman-teman. Ini ya masih jalan ya. Stop dulu. Nah sekarang
Kita coba arah sebaliknya, apakah macet atau lancar? Harusnya sih lancar-lancar aja ya. Oke, kita pastiin masuk semua rodanya. Mari kita nyalakan. Wih, sama aja teman-teman, masih kenceng dan dia nggak keluar jalur. Bagus banget. Aku suka banget ya, muka Thomasnya kelihatan jelas lagi dari sini. Ih, keren. Sayang banget, aku baru punya satu kereta. Kalau nanti aku beli lagi, jalannya bakal aku tambahin biar tambah jauh. Oke, kita cukupkan dulu. Nah, menurut aku dengan harga 30.000 teman-teman dapat mainan Thomas yang sebagus ini, bisa dibongkar pasang, bisa dicopot kayak gini. Bagus banget ya, aku suka. Murah lagi. Terus kualitasnya juga cukup lah. Dan dia juga bisa kok jalan gak di relnya, di lantai atau di meja nih. Tuh kayak gitu tuh teman-teman. Cuma bagusnya di relnya ya, biar gak cepet rusak. Sekarang kita coba kalau dia nggak bawa muatan. Tambah kenceng temen-temen, tambah keren ya, sama ya kerennya ya, tuh. Nah kayak gitu temen-temen. Aku sih puas banget ya, dapat lingkaran relnya bentuk setengah oval kayak gini. Aku suka, walaupun harganya 30.000 tapi aku suka banget, juga puas ya. Mungkin segitu aja ya teman-teman dari aku. Nah ini tampilannya kalau digabungin lagi. Mungkin nanti kalau aku ada uang lagi, aku beli lagi, nanti relnya aku tambah lagi biar panjang. Oke, buat teman-teman boleh di like, share, subscribe, dibagikan supaya nanti aku bisa menambah tracknya lebih panjang. Oke teman-teman, terima kasih, bye bye.